Sopite nadam jing u hinam? Tunin jong thusim khat ana ngai kit tau hitin, thusim ihin ngai diu chu ahile, Sakol kang chunga tou nungahnu kiti, isopi pau Lelen Kipgen in ahin sut thusim ngainom umtah khat ahi. Tun athusim ana ngai pan tau hite. Mithi le mihing kipol theilou kiti. Chavang kol ni ahung soh tai. Tolthingna jong anou kit tai, ju le van nonnop jaila a-oi in, se lunghel aum ngei e. Sunteng uleng aham jin, khankho lui che ngai in, se lung aleng e. Janteng huilhi nung hiuhiu in, cholhava anui a, lunghel in kamau ji e. Alen aneo in, mingol in eigel in, kei vang sakol kang chunga tou nungahnu ngaiya kahi bouve. Jan ahung hitan, leitol a kem chunga chungcholha le ahsi ho ve dingin katou kit tai. Gamlha tah a ahsi ni phedet detna umkhom kamu a chun, lunghel in kakap kit tai. Hiti hi ahi. Class 10 kajou tan kajopa in, Boi, Boilin, hahsa lheh jongle tukum natoh a nei kithopi lhon lou le kei le nanu changseh in kajo lhon lou ding ahitai, lekha nathah sim nom jongle khovei lang le ahithei thei nan gel kit tau hite, ati jeh a chun natong dingin kakigel lha tai. Kachunnu le kajopa in kani lei bol theina dingin thinglhang kho khat na hin chenju apo lhon tan ahi. Hiti chun lamkah a kanaote lekha simin aum uvin, kachun le kajopa toh kei thinglhang langa natong dingin kache tauve. Kalhun ni jan kamang in, sakol kang chunga tou nungahnu, nungah khat hin galau konin keilam ahin sangin ahi. Amel chapang cha ahin, angou setset e. Von kang ngen in akivon in vet nom nom aum lheh jing e. Ajingin sun nilhum in amanu bou chu kagelgel jing tai. Kei kalhun a chun jathe phat laitah ahitai. Sun nilhum in pam kakipoh in hampalou kakap nilhum lhum jin kapan ja athe ji e. Kalhun til ahi jeh a chun koima toh kakihe naipon. Natoh kalel ji toh nilhah le kholai leng louvin kama kiimut ji tan ahi. Hiti chun phat ahung chalchal in mi khat le ni toh kahung kipan pan tai. Gollhang khat toh kahung kivop jing lhon tan ahile kahung kivop thei lheh lhon tan ahi. Nilhah khat akoma geh dingin eitemin kei jong kanu le kapa koma phalna kakithumin kaloipa koma geh dingin kache tai. Kakihoulim lim uleh jan asot tan, anu le apa imu dingin a room alut lhon tai. Chuin kaloipa in, Bai, eini jong imu tate, lel aum thim bouve, atin imu dingin a room lang kajon lhon tan ahi. Keini lupna room koma chun room khat aumin ahi. Hiche room chu kot akihongin kaven ahile, lupna noptah a kisem tup chet khat kamun, kaloipa jah a, Bai, hiche lai room khu koi room ham, koi imu ji ham, lupna akisem tup chet in alum ding la aum hih in, katile, lunghimo thimtah chun aumin eidonbut tapoi. Chutia aum phat na chun kalung atheh cheh cheh tan, doh kit ding chu la vel khat na eidonbut lou jeh a chun kadong kit nom tapoi. Hiti chun ka imu lhon tan ahile jan sot lam thim ahin, kakoma numei asam sao khat dinga eikivet chu kamang tabang, katah tabangin kahen, kahung kin khah le koima kamu kit tapoi. Lungdong tah in kagelin, kamang hinte tin kakilungmon tai. Imu kit tange tia kakilhim kigot poupou le, kakoma ahung ding leilei danin kahejin, ka imu lha thei tapoi. Jan jong asot lheh tan, natoh kalel thim jeh a chun kana imu lhu tai. Jan kamangin, sakol kang chunga tou nungahnu chu kamu kit tan, nilhah khat a kamang a kamu tabang chet a chun kamu kit tai. Nilhum kon lhum lam ahin sakol kang chung khat ahin atouvin, kei lam ahin sange, hiti chun kei jong akom lam chu kajonin ahile, kalhung thei mongmong pon ahi. Amit ngoi hiuhiuvin amel hoiselin, lungset set aume. Jingkah kahung tho a chun kamang chu kagel le, kalung adong lheh tai ajeh chu amasa a kamang toh kibang chet ahi. Hiti chun sun nilhumin amanu bou chu kagelgel jing tai. Amel chu ahoi kasa lheh in kalungmit a akilang jingin, natoh jong asuh asa aum thei talouvin, amanu chu kachuti gelgel jing tai. Nikhat hi kaloipa in gamleng dingin eitemin ahile kei jong katha anom lheh jing e. Nilhah lang ahin natoh kamang a in kaloipa te lou lang chu kajon tai. Hiti chun gamlang kajon lhon tai. Gamleng khalou kahi jeh a chun kaloipa nung kachuti juijui jing tan ahi. Nisa jong lhum ding ahitan ima kamu lhon lou phat na chun inlam kahin jon lhon tai. Hiti chun lampi a kahung khojing lhon tai. Khosung phah kona hi lhanmol kijotpa ahi. Kei hin lhanmol kaki achan, khovah pet, Sunchang noi a jong kachanga kamoh jot ngam jilou ahi. Hitichun kaloipa ahung masah in, kei anunga kigamlhat thimin kahung hunin ahi, ajeh chu kaloipa hi lamjot ahat in, kahin phah jou jilou ahi. Hitichun kahung hun tan ahile, kanung langa mi khat in eijui tobang a khun kahe in, torchlight kakhoh a kanung vet le koima aum kit pon ahi. Chuphat chun kahung kicha tan, kaloipa kahin del tan, kaha che chen in, kakigamlhat diu diu dan in kaum lhun tan, kakichatna kipe cheh cheh tan ahi. Lhai jing ding chu lah kaloipa het ding chu kajahcha kit in ahi. Chuin lhanmol kahin phah kon lhun a chun, thil khat ahung namse tan, anam chu mithi anam e. Chuphat na chun kaki ahung chah in, kalu a bomte apha jing e. Kaloipa chu lah kahat chan in ahat cheh cheh jing tan ahi. Chamlou kah in lhanmol kahung lhung hun tai. Kaloipa masa ahi jeh a chun lhanmol akhel kigo tai. Kei chun kaphah bep pan bep ahi. Kakichat jeh a chun kaloipa kakou tan. Eina ngah dingin kasei tan ahile aman jong adingin eingah tai. Lhanmol kahin phah ahun a chun kamitseh a lamsah lamlhang kave lelen ahi. Lamsah langa lhan chung khat a chun numei khat gaophel phul a atou chu kamu tan ahi. Vet ding chu lah kave ngam pon, kamasang kaven. Hat thimin kache tai. Kaloipa kom kalhun a chun, ipi mong mong ham tin torchlight kakhoh in kaven ahile, ima aum kit tapoi. Chutia kicha mel put a lhan lang haithe thu a kavet chu kaloipa alung adong in, bai, ipi navet ham, ipi namu ham ahin ti chu kahung kingdot jing in, kisei jongle nakichat man hinte, ati dia chun kaseidoh tapoi. Chuin in kahung lhung hun tai. In kalhun in kakisutheng in an kaneh in kalel thim jeh a chun an kaneh chai in ka imu pai pai tai. Hitichun kamang ho le thil umdan ho kagel jin, kalung adong lheh tai. Ka imu kit tan ahile lhum lama konin nungah nu chu sakol kang chunga atouvin kei lam jonin ahung tan ahi. Kakom ahung lhun a chun kaven ahile hoi kasa lheh jing tan. Chuin sakol chunga pat a chun ahung kumlhan kajah a, He u Len, ibola chubanga nei kichat ji ham? Chutia in houpi chu kalung adong tan, ken jong kadonbut pah in, itia bon kimu kha lou a, itia kakichat kha ham ahile, kamin iti nahet ham, koi nahim tia kadoh le, eihin donbut kit in, He u Len, hin ol het het na nate, kamin Chongneo ahi e, ahin tin ahi. Hichun keiman jong ahile Chongneo, hilai a hi ipi nahung bol ham, nakichat lou ham katin ahile Chongneo vin jong, He u, nangtoh kivop nom jeh a hung kahi e, ole, nei kivoppi nom lou ham atin, amai mol den in akun lha tai. Chuphat in ken jong ajah a, Hei, ibola hitia chu naum nahim? Tuni a pat eini ikivop jing ding ahitai, kati le akipah in Chongneo vin jong, Aya he u, atahtah na kakipah val e. Kivoppi ding hol a hiti chan hilai mun a hi um kahi e he u. Hung u langa khun mun nom tah khat kahi e. Kakichem hite atin chuin sakol kang chunga chun katou lhon in lhum lam kajon lhon tai. Kache che lhon le mun khat kalhung lhon tan Chongneo vin, He u, chilai hi ahitai, nom nasah nam atin. Mol le lhang ho chu kaven ahile mun nom tah khat ana hitai. Pahcha namkim apah in, sunlai ahi vang a chun lha le ahsi ho akimu thei e. Ka umna mun lhun chu lhagui, rainbow in aum kimvel in ahi. Hiti chun pahcha ho kalou lhon in theiga ho kane lhon in nom kasa lheh jing e. Sot thim khat jouva hin lungdong tah le tija tah melpu in akihei lele in kajah a, He u, na inkoten nangah lel tauve. Nanung lang chu ven atin, kakinung hei le kahung khangdoh in, kalupna koma mi dimset aum chu kahin mu tan, kalung adong lheh jing e. Katha ana bei thet in kalung adong lheh tai. Kakhut kakeng ameh uvin, ana kiseimo lheh uvin ahi. Lungdong tah a mi umchan kavet phat na chun kachunnun kajah a, Boi, nakhah hitam? Ahin tin keiman jong, He nu, ipi kati ham, ibola nei chuti meh u ham, ima bon kiti lou va katin ahile kanu in jong, Itia chubang sesuh a ima nahet lou ham? Hitia eihin don phat na chun kalungdonna akibe cheh cheh jing tan ahi. Chuin chomkhat katoh uvin ahile kho avah pai tai. Ajingin lou kon ding kakisah le kachunnun, Boi, nang ana kichol tan, tuni toh ding jong atam behseh poi ati jeh chun in a kaum tai. Sunin jan nilhah thilsoh ho lungdong tah a kana kigel lai ahin kaloipa ahung khalai lengin kolcha chaphan kakiom lhon in kakihoulim lim lhon tai. Janlhah a chu kaloipa jong um ahi jeh a chun kaumchan ho kadong tan ahi. Bai, jan nilhah a chu ipi ti mong mong kahim? Ken la ima kahepon katin ahile kaloipan jong, Tahbeh a ima nahet lou ham, chubanga nakiboipi a ahin tin keiman jong, Bai, tahbeh in imacha kahepoi, Ipi ti mongmong kahim neiseipeh o kati tan ahi. Hichun kaloipan jong, jan le dan 9 vel chu hiding ahitai. Nanun eihung kouvin, nagolpa ahadam mo e ati jeh a chun kei jong kahung phei in ahile kho jong nahe tapoi. Hiti chun katoupi uvin ahile, chomkhat jouvin, namit kang nahin le in nahai thei tapoi. Nakhut nakeng ho kame uvin ahile chomkhat jouvin, nahai ahung nomdom tai. Jan sot lang ahitai, pam langa junthan neipui uvin nati jin, kapui jiu le gammang nadel kigu leilei ji e. Abang le nakitom jin, tulel changin nakhang ji e. Hitia ahin sei chu katimul ahung thou jap jing e, aumdan chu, angol ji dan chu kana hitai. Hiti chun kakeu limlim lhun in ahile nilhah lang ana hitai. Kanu le kapa natoh ahung lel lhun ding jeh chun tui kakhai in, an hon minsan kana koi tai. Chuin kanu le kapa jong ahung vailhung lhun tan, tui kakhai nga sehna, an hon minsa a kana koi chu akipah lheh jing lhun e. Hiti chun an kaneh uvin chomkhat kaum u le kho ajing pai tai. Kho ahung jing jin a chun, iham khat kati sesu pan kit tai, chuphat in kachanu jah a, He nu, kati anom mo vale, lou neh thei umlou ham katin, lupna lang kajon in kakijam tai. Chomkhat kakijam jouvin, kaumna mun chu molsang chung khat ana hitai. Ipi ti kahim jong kahepon, kalung among sel e. Chuin kakhei lelen, lhum lam kaven ahile nilhum kon, nidang san chu kamun. Chomkhat kaven ahile sakol kang chunga tou, nungah nu chu kamu kit tan ahi. Von kangin akivon in, nidan sanna lah, meibol lah a kona chun ahung doh in keilam ahin jon e. Keilam ahin jot kamu a chun kipanan kadim e. Kakom ahung lhun in akhut jit lamin ahin sang e. Chuin akhut katuh in, sakol chunga chun katoudoh tai. Hiti chun lhum lam nidan sanna lang chu kajon lhun tan ahi. Chuin kache che lhun le, kachena lhun chu meibol chung lam ana hitai. Meibol abang sitsit in huilhi anung hiuhiu in anom lheh jing e. Kajet kavei kave lelen kamasang lang lhun kaven ahile, gamla tah khat ahin, mol khat akigal mun ahi. Hiche laiya mol kimu khu hoilai mun ham tia kadoh le, hiche lai mun khu ahi, tuni ikichepna lhun ding atin, chomlou kah in kalhung pai lhun tai. Amun chu kaven ahile mun nom tah khat ana hitai. Pahcha apah emsel in, apah ho chu mitthah butterfly ten abom un ahi. Agal lang chu kavet le twilhabom, waterfall khat aumin, akoma chun lhagui, rainbow khat aume. Hiti chun pahcha hoi tahtah ho chu kalou lhun in, theiga tui tahtah ho kane lhun in, phoinel hing setset chunga chun kalhai lele lhun le nom kasa lheh jing lhun in ahi. Sot thim khat jouva hin kajah ahi ulen, nang nanung che angai tai ahin tin ken jong, ibola em nao, hitia i umkhom lhun hi nop nasah lou ham katin ahile Chongneovin jong, he ulen, anom nai hijongle eini umkhom sot thei ihi lhun poi, hungin nung thah tange, khovah ding ahitai atin chuin, sakol kang chunga katou lhun in kahung kile lhun tai. Sao thim khat jouva kahung jou lhun in, he ulen, namit sengin atin kamit kaseng tai. Namit hah tan ati kit in, kahung hadoh le kalupna chung ana hi kit tan ahi. Hiti chun kahung khah khah chun Chongneo kamu lou phat in, Chongneo, Chongneo tin kakou tan ahi. Chuin kachunun, koiham Chongneo ahin tin ahile, kahung lip lhun in, kakom kavel lah a chu kaven ahile mi ana dimset kit tai. Kahung khah khah a Chongneo kahol jeh a chun, eitopi ho chu alung adong lheh tauvin ahi, hijeh chun, koiham Chongneo tin eidong dong jing tauvin ahinlah, seidoh ding chu kaseidoh ngam tapon ahi. Hiti chun sun le kadamsel jin, nilhah lang nilhum kon a pat kakipan jin, jan le kho helouvin kaum ji tan ahi. Chule Chongneo toh kahung kivop jing lhun phat na chun kahin ngaidoh tan, jan phat le kho helouvin kaum jin, sun le Chongneo ngainan hinkho kahin mang jing tan ahi. Hitia kaum jing phat na chun kanu le kapa chule khosung mi ho chun eilungdon lheh tauvin ahi. Ipi lou einehsah uva ipi ti eijen vang uvin kapachom tapon ahi. Sunday nikhat hi sunin kaloipa te in a chun kholai lengin kache tan ahi. Bol ding umlou jeh a chun banga lim kitah ho chu kave lelen ahile, aning lang khat na lim khat na, a frame kisema hoitah khat na kitah khat kamu tan. Hoitah a kaven ahile, Chongneo lim toh akibang chet tan ahi. Chuphat in lim chu kala lhan kaven ahile, akivonna jong akang ahin, Chongneo kivonna toh akibang chet in ahi. Chuin, amasa a kaloipa kom kageh nilhah a room khat lupna kisem tup chet a koima lupna lou room a chun kalut in ahile, kaloipa ahungin, Bai, ipi navet ham ahin ti chu kakingdot jingin ahi. Chuin ken jong, Bai, chilai room hi koi room ham Agih ding le aumpon, tin kadong tan ahile, seinom lou sasa a chun, u cheh chu in ahin sei tai, Bai, kanaonu room ahi, ahin tin, keiman jong, Bai, kanaonu nati chu koi nao naseina ham? Nao nanei lam jong la nasei khapon, katin ahile, kaloipan jong, Bai, nakoma kasei khah lou chu ahi nai, kanao numei khat ana um e. Tukum nangho hung lhun masang, hapta ni masang chu ahitai, nikhat nungah gollhang ho vadunga ngahol in kacheuvin, atin, alhiso in aban asei be thei tapon ahi. Alhiso phat a chun alungmon mon na dingin kahoulimpin, chomkhat jouvin kadong kit tan ahi. Bai, ahile, hiche lim kachoi hi koi lim ba ham, kati tan ahile, kaloipan jong, ama chu ahi e, vadunga ngahol a kachenauva twi a thi ahi, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, ahile bai, amin ipi ba ham, katin ahile, kaloipan jong, Chongneo ahi e. Hitia ahin sei phat a chun kichat tijat le lungdon nan kadimin, ima sei thei talouvin, thipbeh chan kahung pot tai. In kalhun in ka room a lupna chunga kakijemin, thil umdan ho kagel gel jing tan ahi. Guhthima kakivop pipi hi Chongneo chu atah hilou, alha toh kivop kahi chu kahin kihetdoh tan. Kichat nan kadimin, seidoh ding jong kasei ngam tapon ahi. Koi seidoh mala in aguh a kana lungset, kana ngaidoh chu ahitai. Hiche thu ho kahin hetdoh a kipat a chun, hapta khat tobang chu Chongneo toh kakimuto lhon tapon ahi. Suntin jantin in Chongneo bou kagel gel jing tan ahi. Akah le kaki ache jin, katimul atho jap jap ji e. Ni thum ni li kakimuto lhon lou phat a chun, ka imu thei ji tapoi. Mithisa ahi vang a chun kangaidoh tan ahi. Jan khat kamang a hin gal a konin Chongneo kamun ahi. Songpi lentah khat chunga hin atouvin, lhase tah in akap e. Che a kalhep be ding chu kanom lheh e, ahivangin kakikah lhon a chun onghom lentah khat aumin ahi. Hiche onghom jeh a chun kache thei tapon ahi. Ajing sunin kamang chu kagel in, kalung anom mo lheh e. Chongneo kangaina akibe cheh cheh jing tan ahi. Mithi le mihing kipol theilou kiti bangin ngai lheh jongleng, keini dinga ahitheilou thil ahi. Hiti chun kimu louna hapta khat lam ahitan, umji touji kahe tapon ahi. Jan khat hi kakigel gel le Chongneo kangai val tan. Abol um ati ho khu kabang jing e. Jan mi imut thip lang ahin guhthim chan kathouvin, lhanmol lam kajon tan ahi. Chavang lai ahin van athengin, chungcholha jong avah emsel e. Khovah pet sunchang noi a jong lhanmol kichepa chun kichat lam jong kahe tapon ahi. Hiti chun lhanmol kalhung tan ahile athip chet jengin ahi. Chuin lamsah lamlhanga kakal touvin, Chongneo lhan chunga chun katou tai. Chomkhat kangai in ahile ahung momong tapon ahi. Chuin kadingdoh in, Chongneo, Chongneo, tin kakou tan ahi. Chutia kakou jing lai a chun, kanung langa mi khat lhiso gin kahin je tan ahi. Kakinung heiyin kaven ahile mi khat in einung ngatna gaophel phul a adin chu kahin mu tan ahi. Chuin Chongneo ahi ding chu kagingmo tan, akom lang kajon tan ahi. Hiti chun akom kalhun in alengkou katham in ahile, ahung kile hih in kaven ahile Chongneo mel mongmong ahi tapon, kadinna a konin kanung lhuh in kapeng jah jing tan ahi. Asam abah athen in, amel mithi mel apon, amel ase lheh jing e. Chutia kapen jah jing a tola, kamai kasuhlut jing phat na chun ahung naijin kalu ahin thamin, onem hiu chan he u len, ahin ti a chun kaven ahile Chongneo ana hitan ahi. Chuin kajah a, he u, mun chomkhat na che hite atin, gamlah a chun kache lhun tan ahile, mun nomtah khat kalhung lhun tan ahi. Chuin kajah a, he u, nei kichat ji em ahin tin, keiman jong, henge kaki acha e. Ibola hitia chu nei bol ham? Tukal bol ji tahih tang o, katin ahi. Hichun Chongneo in jong, he u len, ibola tuchan a nei kichat nalai ham ahin tin, keiman jong, nao, nang mithi nahin, kei mihing kahi e nao. Nang koi nahim? Kagolpa naonu Chongneo chu nahi ham, kati tan ahi. Hichun Chongneo in jong, henge kahi e ahin tin ahi. Hichun keiman jong, ahile ibola hiti chan hiche laiya hi nom nalai ham? Ibola nei kimusah jinga, nei kivoppi jing ham, kati tan ahi. Hichun Chongneo in jong, he u, kei hi kahung nunga tila kahinkho ana bei ahin, kakhang hoilai ka it lheh jingin, kei jong kaloi kagol ho bangin kilungset hinkho kaman nom lheh e, hijeh a chu kilungsetpi ding ngah a hilaiya hiti chan um kahi e, he u. Kache phat lhingvah ding ahitai, kache kah in chomkhat beh kilungset hinkho nei manpi o tin alhisoh tan ahi. Aumchan athusei ho chu kagel in kalungsetna akibe cheh cheh tan, chuin ken jong ajah a, nao, nang mithi nahin kei mihing kahi e. Mithi le mihing kibol theilou ahi bangin eini dingin jong Kilungset hinkho mankhom ding ahahsa e tin kasei tan ahile apeng jah jing tan ahi. Apen a chun mol le lhang athong liu jing in amaisu amel kaven ahile vet ngam ahitapoi. Chuphat in kaki achaval in tol a katou lha tan ahi. Kakichat val jeh a chun katou mun in kakinung tol tol tan ahile, kanung langa songpi lentah khat kaphah chun aban kachal be thei tapon ahi. Amel kamu ngam lou jeh a chun, a-o kangai ngam lou jeh a chun, kanahkol kakisem in kakonchah kheh tan ahi. Kakichat val jeh a chun kapumpum in, kahin lungset e, kahin ngai e tia, aka toh apen katho jing phat na chun ama jong ahung thip tan ahi. Kei vang chu dahdoh ngam talou a, konchah kheh chu kahitai. Chuin alhiso kahet phat na chun kadahdoh in kaven ahile, amai jouse alonlhin achup lha jing e, chuin kaja, He u, kilungset hi kei dingin ahahsa val e, atin, alhi sohsoh tan ahi. Aumchan chu kaven, kakichatna jong amanghil kit tan ahi, chuin kaja a, He u, khovah ding ahitai, chetan, kei jong chetange, atin eidalha tan ahile, kahung khangdoh in, kalupna chu kaven ahile lhanmol ana hitai. Chavang lai ahivangin, kidang tah in go ajon, kol aphen, lhanmol lah alhop deh in bon lah a kana kijam e. Khovah kon ana hitai, kathoudoh in, kakive lelen ahile, kasangkhol katuka, ana keh matmut jing e. Kati chung hoa chu lingin, akoi kehna maha ana dimsen e. Aumnan chu ling le khao lah a, ana vah le dan kana he e. Chuin kahung kicha tan, inlang kahin del tai. Kol aphe in, keh akisem in, go aha juh lheh jing e. Hitichun anahna in, kahung lhung in, kalel val jeh a chun leitol a khohe louvin kalhu den tai. Kho jong avah tan, kahung khangdoh in ahile kavon ho jong ana kikhel in, lupna chunga kana imu tai. Kahung thodoh le, kapum in kana cheh chuh jing in, kati chung kavet le, kisuhkhahna maha ana dimsen e. Hitichun, kalunggel jong asuhsah a um thei tapon, min eihoupi jongle asuhsah beihel chu kahi jing tai. Kanu le kapan, ipi louva eijen lhun vangin, kakikhel chom tapon ahi. Kanat dan chu, hospital a poh thei jong kahi kit ji pon ahi. Hitichun sun le jan in Chongboi ngainan hinkho kahin mang jing tan ahi. Taona eimanpi jiuvin, pastor hon eitaopi vang uvin kapachom tapon ahi. Hitichun Chongboi toh kahung kimuto jing lhun tan. Kahung kivop jing lhun phat na chun kalungsetna apilhing lheh tan. Kangaina jong asang cheh cheh tan ahi. Jan khat hi kakimuto kit lhun tan ahi. Molsang chung khat a hin katou lhun in, chunga chung cholha le ahsi ho kave lhun in ahi. Chuin Chongneuvin kaja a, He u, chunga ahsi khu ven, atin ken jong kaven ahile, gamla tah a ahsi ni, phedet det na kinaicha a um chu kamu tan ahi. Hiche ahsi teni chu avah lhun dan jong ahsi dang ho toh akibang pon ahi. Chuin Chongneuvin kaja a, He u, chelanga ahsi ni umkhom khu, khat khu kei kahin, khat pa khu nang nahi e. Hiche ahsi teni khu muthei a um laisen, kalungsetna um jinge ti geldoh jing ta o, atin ahi. Hitia kaum jing phat na chun nikhat hi kanu le kapan thinglhang doctor khat koma eipui lhun tan ahi. Hiche doctor pa hi gamlang natna nei ho jen dan them ahi. Keiho jong kakalhung tauvin kotbeng kasunglhah uva chun hoitah in eina ven ahi. Chuin kanu le kapan kanat dan ho asei jou lhun in doctor pan chomkhat hoitah in eiven. Sakol kang chunga tou nungah nu chu amin Chongneo hichun a ahin ti chu katimul ahung thou jap jingin ahi. Hitia ahin seidoh phat na chun ka-im jou tapon. Hinge ahi e kati tai. Kanu le kapa kaven ahile alunggim, alungdon lhun chu seilouvin jong amaiso lhun in kahe jing tai. Chuin kapa toh room sung langa alut lhun in, ipi asei lhun a ipi abol lhun ham vang kahe tapoi. Chomkhat jouvin ahung doh lhun tan. Lou thei khat ahin choi in kanu ape tai. Chuin kanu jah a, Hiche lou hi nilhah khu jinjin le apuma nanu nam jing ding ahi, atin. Lou chu ape tai, chuin keiho jong kahung kile tauvin ahi. Hitichun doctor pa sei bang a chun, nilhah khu jin kon le lou chu kakinu nam jin ahinlah, kakikhel chom pon ahi. Kakimuto lhun phat le nanamse e eiti jin, eitongkha nom ji pon ahi. Hitichun jan khat hi kalung amo jen jun jingin, Chongneo lhan langa che ding chu kanom lheh tan ahi. Che ding chu lah kanu kapa ho eimut lou lai jeh uva chun kapot thei pon ahi. Jan thip lang, mi imut thip langa hin guhthim chan kathou in, lhanmol lang chu kajon tan ahi. Kalhun in Chongneo kakou kit tan ahi. Kakou kouvin ahile, ahung mangmang tapon ahi. Chuin kakihei jin, kanung lang kaven ahile, kanung langa me siusiu in ana ding e. Chuin Chongneo vin kajah a, He u, mun chom a che hite, atin. Gamlah lang chu kajon lhun tan ahile, mol chung khat kalhung kit lhun tan ahi. Ahsi ho kave lhun in, noptah a kakihoulim lai lhun a chun, adingdoh in, lungdong tah melpu in akihei lele tai. Chuin kajah heuh len, kaphat alhing tai atin ken jong, ipi nasei naham nao atin, kading kit tan ahile heuh len, kaphat alhing tai. Eini umkhom sot thei ilhun tapoi, kinungle tan. Kadonbut pai in ipi nasei naham nao kanom poi. Nangtoh umkhom bou nom kasah e katin ahile kajah a heuh len. Heuh len, che hi ven atin ahile, kakoma cinema TV kive bangin, lhanmol a mihon katahsa khohelou lou, athe khomu chu kahin mu tan ahi. Doctor pa toh kapa room a alut lhon a chu, lou khat ahin thimpeh dan ahi. Hiche lou eithe khomu chu, keini kikhenna ding ana hi dan ahitai. Chuin Chongneo in kajah heuh len, mithi le mihing kipol theilou ahi dan kahethem tai. Eini kilungset hi, alamlhung lou ding lungset ahi. Eini kingai lheh jongle hen, ahithei lou ding thil ahitah jeh in, kei che ding kahitai atin, alhiso in ahi. Chuin ol ol in, vah lep lep in, chunglanga alengtou tan ahi. Chunglanga konin, heuh len che tan, chunga ahsi ni, phedet det na aum namu laisen, kalungset jinge ti, geltoh jingin tin amang tan ahi. Chuin ken jong kangai val in, kap pumpum in, Chongneo, Chongneo tin kakou kou tan ahile, kahung khangdoh in, kaumna kaven ahile lhanmol a mihon eina boipiu chu kahin mu tan, hitichun, in langa ahin potauvin ahi. Chongneo in eidalhah phat na chun kadamsel tan ahinlah sun kin jan tin, Chongneo ngainan hinkho kamang jing tan ahi. Jan teng leitol a kem chunga chun katou jin, chunga chung cholha le ahsi ho kave jin. Gamla tah a ahsi ni, phedet det na kinaicha a um kamu ji teng, lunghel in kakap kap ji tan ahi. Thusim hi akichai tai. Thusim hi ngainom uleh lungset tah in share in bolpeh cheh kit diuvin kahin tem kit uve. Thusim aban ana ngah cheh u hite.